Аллагьди Ибрагьимаз эверун. Ибраман бубадин тӀвар Терагь тир. Адаз кьве стхани авай: Нахарни Гьаран. Абур Халдеядин Ур шегьердай тир, алай вахтунда Иракь ва Кувейтдин чилер. Ибраман папан тӀвар Сарай тир. Сараяз аялар жезвачир. Садра Раббиди Ибрамаз лагьана: Жуван уьлкве, мукьва-кьилияр, бубадин кӀвал туна, За ваз къалурдай чил галайвал чӀугур. За вакай чӀехи халкь арадал гъида, ваз хийир-дуьа ийида, ви тӀвар хкажда, вакай хийир-дуьа жеда. Ваз хийир-дуьа авурбуруз Зани хийир-дуьа ийида, ваз лянет авурдаз За лянетда. Ви арачивилелди вири халкьариз хийир-дуьа жеда. Ибрамани Реббиди лагьайвал авуна. Ам Сарай, стхадин хва Лут, чпиз авай мал-девлет кьуна, лукӀварни галаз санал Къенандиз рекье гьатна. Абур Къенандик агакьна. Гьанай тӀуз фена Шехемдин мукьув гвай Маре мегъуьн тарцив кьван атана. А чӀавуз ана къенанвийри уьмуьрзавай. Ибрамаз Ребби пайда хьана, лагьана: И чил За ви тухумдиз гуда. Адани анал вичиз акур Реббидиз къурбанган эцигна. Гьанай ам Бет-Элдин рагъэкъечӀдай пата экӀя хьанвай дагълар галайвал фена ва Бет-Элдинни Гъайдин арада вичин алачухар эцигна. Ибрама гьанани Реббидиз къурбанган эцигна, Адаз дуьа авуна. Ахпа Ибрам Негев галайнихъ фена. Чилел къати каш хьана лугьуз, Ибрам кьил хуьн патал Мисридиз фин хьана. Мисридив агакьдамаз ада Сараяз лагьана: Вун иер дишегьли я. Мисривийриз вун акурла, абуру им адан паб я лагьана, зун рекьида. Вун сагъ-саламат тада. Ви хатурдай зун рекьин тавурай лугьуз, вун зи вах я лагь. Ибрам Мисридиз атайла, мисривийриз Сарай гьикьван иер ятӀа акуна. Сараян тариф-ван хьайила, фиргъаванди ам вичин имаратдиз гъиз туна. Ибраман кӀвалахар Сарай себеб яз хъсан кьиле физ хьана. Ада вичиз лапагар, малар, ламар, лаварар, лукӀварни къаравушар къачуна. Ибраман паб вичиз къачуна лугьуз, фиргъавандал ва адан дараматда авайбурал Реббиди чӀехи къада-балаяр ракъурна. Фиргъаванди Ибрамаз эверна, лагьана: Вуна вучна? Вуна ам зи вах я лагьана лугьуз, за ам пабвиляй къачуна. Ма ви паб, ам къахчуна хъвач инлай. Фиргъавандин эмирдалди Ибрамни Сара мал-девлет гваз Мисридай акъудна. Анай Ибрам Негевдиз рекье гьатна. Адахъ галаз Лутни фена. Гила Ибрамаз гзаф девлет авай. Негевдай ам элкъвена Бет-Элдиз, вичин виликдай акъвазай ва Реббидиз къурбанган эцигна, дуьа авур чкадал хтана. Ибрамахъ галаз санал чка дегишариз уьмуьр гьалзавай Лут гьахъни вичин лапагар, малар, алачухар авай. Гьар са затӀ пара я лугьуз, абурувай мад санал кьил хуьз жезвачир. Ибраманни Лутан нехирбанрин арада къалар жез гатӀумна. Крар икӀ яз акур Ибрама Лутаз лагьана: Къалар тахьун патал ша, чун гьарад сад са патахъ фин. Вун чапла патахъ фейитӀа, зун эрчӀи патахъ элкъведа. Вун эрчӀи патахъ фейитӀа, зун чапла патахъ фида. Чун мукьвабур я эхир. Ярдан дере вири михьиз женнетдин багъ хьиз диганвайди акур Лута вичиз гьанаг хкяна. Гьа икӀ абурун рекьер чара хьана. Им Реббиди Садумни Гамура терг ийидалди тир. Ибрам Къенанда амукьна. Лута вичин алачухар Садумдал кьван ягъана, гьана уьмуьриз гатӀумна. Садумдин жемят, лагьайтӀа, лугьуз тежедай кьван чӀуру тир. Абуру пара гунагьар ийизвай. Имни Реббидихъ хкӀуна. Лут Ибрамакай чара хьайила, Реббиди адаз лагьана: Элкъвена инлай кьуд патахъ килиг. Ваз аквазвай и вири чилер за вазни ви сихилриз гуда. Дуьнья амай кьван абур куьди жеда. Чилел алай къумадин кьадар кьван за ви тухум чӀехиди ийида. Абур гьисабна куьтягьиз жедач. Вири и чилер яргъивилихъни гьяркьуьвилихъ кӀвачай акъуда. Ци лагьайтӀа, абур за ваз гуда. Ибрам алачухарни кӀватӀна, кьил хуьн патал хеврандин Мамре мегъуьн тамув кьван фена, гьана амукьна. Ада инални Реббидиз къурбанган туькӀуьрна.